Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нимрен те никамран та хӑраман паттӑрсем. Раҫҫей Геройӗ Евгений Борисов ертсе пыракан ушкӑн ятарлӑ ҫар операцине тухса каять. Вӗрентӳ тытӑмӗнче 25 ҫул ӗҫлекенсене чыслӑ, сумлӑ хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлакансене ҫӗнӗ ятпа чыслаҫҫӗ. Ӑна йышӑнасси пирки республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче пӗрремӗш хут чечексен фестивалӗ иртет. Вӑл авӑн уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен пырать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫынсене транспортпа турттарассипе ҫыхӑннӑ саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Малашне ҫӑмӑл машинӑпа ҫынсене ҫула илсе тухакансенчен ҫирӗп ыйтма пуҫлаҫҫӗ, вӗсен ӗҫ йӗркине ҫивӗчлетнӗ. Ку тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Правительствин пайташӗсем пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен категорийӗ 57 таран ҫитнӗ. Донецк, Луганск халӑх республикисенче Запорожье тата Херсон облаҫӗсене тӑшманран тасатнӑ паттӑрсене, вӗсен ҫемйисене тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме йышӑнчӗҫ. Унта контрактпа хӑйсен ирӗкӗпе кайнӑ салтаксем те кӗреҫҫӗ. 2014 ҫултанпа Луганск халӑх милицин йышне кӗнӗ арҫынсем Вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те ҫак пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ паттӑр вилнӗ пулсан та унӑн тӑванӗсен ҫак пулӑшупа усӑ курма май пур. Усал шыҫӑпа чирлекенсене пулӑшас енӗпе республикӑра ятарлӑ программа пурнӑҫланать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче унӑн 2022 ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Малашне цифра технологийӗсемпе тата анлӑрах усӑ курасси пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин сывлӑх сыхлавӗн пӗрремӗш звенине ҫӗнетесси программӑпа хӑвӑртрах усӑ курса палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме хушнӑччӗ. Чӑваш Енре 2024 ҫула палӑртнӑ планпа килӗшӳллӗн 19 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫма, комплекслӑ юсав ӗҫӗсем ирттерме, пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Бюджетра ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 115 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Нумай ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсене те хавхалантарма палӑртнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ятлӑ ҫӗнӗ звани кӗртрӗмӗр. Ӑна тивӗҫес тесен учителӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ е Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ звани пулмалла. Вӗсен вӗренӳ ӗҫӗнче 25 ҫул ытла ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Николай Скворцов. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йывӑр тиевлӗ машинӑсемшӗн Пӑрачкав, Мочкас, Йӗпреҫ, Березовка, Кутеиха ҫулсене хупӗҫ. Сӑлтавӗ вӗсене юсанипе ҫыхӑннӑ. Ку ҫулсем арканса пӗтнӗ, вӗсене М12 хӑвӑртлӑхлӑ магистраль тунӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Мускав, Чулхула, Хусан ҫул ҫӗкленӗ чухне чылай республикӑри ҫулсем шӑтӑк-путӑкланса пӗтнӗ. Вӗсене ҫӗнетессине ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 227 ытла ҫухрӑм ҫул юсамалла. Вӗсенчен 167 ҫухрӑмӗ республика шайӗнчи ҫулсем. Вӗсем икӗ ушкӑна пайланаҫҫӗ. Пӗрремӗшне 57 ҫухрӑм ҫурӑ кӗрет, вӗсене кӑҫал юсама палӑртаҫҫӗ. Ку ҫулсене М12 ҫулӑн проекчӗпе ҫӗнетеҫҫӗ. Ытти ҫула йӗркене кӗртме федерацин ҫул-йӗр агентстви ятарлӑ программа хатӗрлемелле. М12 республикӑри тӑватӑ муниципаллӑ округ урлӑ выртать. Хӑш-пӗр лаптӑкра юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Сӑмахран, Краснооктябрьски Атмал, Канаш хулинчи чукун ҫул урамӗнчи ҫула йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем шӑтӑк-путӑксене саплаҫҫӗ, асфальт хураҫҫӗ. Кожевенная, Грант, Пӑрачкав, Мочкас, Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха ҫулсене утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫӗнетме пуҫлаҫҫӗ. Графикпа килӗшӳллӗн икӗ уйӑхра юсав ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Кӑҫал тата Канаш хулинчи машин тӑвакансен, Фрунзе, Кооператив тата ытти урама, Комсомольски, Асанкасси, Сиккасси, Яманкасси ҫулсене юсӗҫ. Чӑваш Республикин коррупципе кӗрешессипе ӗҫлекен правительство комиссийӗнче кӑҫалхи деклараци кампанийӗн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫинчен сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнчи патшалӑх учрежденийӗсенче сӗтев илекенсен тӗлӗшпе профилактика ӗҫӗсене вӑйлатасси, ӑна тивӗҫлӗ шайра йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинче патшалӑх службинче тӑрӑшакан 552 ҫын ертӳлӗх ушкӑнӗнче пулнӑ май ҫулсерен хӑйсен тупӑшӗ пирки пӗлтерсе деклараци хатӗрлемелле. Вӗсенчен муниципалитет тата хула округӗнче тӑрӑшакан 3 депутат хальхи вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та кирлӗ документсене хатӗрлесе ҫитермен. Тепӗр 4 депутат хӑйсен тивӗҫӗсене ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пурнӑҫлама пӑрахнӑ. Сывлӑх сыхлавӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ тӗслӗхсем палӑрнӑ. 2020-мӗш ҫулта республикӑри сиплев учрежденийӗсенче 31 йӗркесӗрлӗхе шута илнӗ. Пӗлтӗр кӑшт сахалтарах. Кӑҫал вара 5 уйӑхра ку енӗпе кӑтартусем самай ӳснине палӑртать Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн коррупцие хирӗҫ кӗрешекен управленийӗн ертӳҫи Петр Куприн. Шурӑ халатлисем укҫашӑн саккуна пӑснине, ведомство тӗрӗслевӗ кирлӗ шайра пулманнине палӑртать вӑл. Тӗслӗхрен, тухтӑрсем пациентсенчен, вӗсен тӑванӗсенчен парнесем, укҫа йышӑнни паллӑ. Ҫамрӑксем те ҫара каяс мар тесе тухтӑрсенчен суя документсем тутараҫҫӗ. Чӑваш Республикин коррупципе кӗрешессипе ӗҫлекен правительство комиссийӗн пайташӗсем сӗтев илекенсемпе, паракансемпе тата та тӗллевлӗрех ӗҫлемелли ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенӗн ҫулла канма та вӑхӑт ҫук. Курӑк ҫулмалла, утӑ хатӗрлемелле, сенаж, силос янтӑламалла. Ҫӗр улми ранисен хушшине ҫуртарма та манмалла мар. Паян Чӑваш Енре 5 000 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илет. Патӑрьелсем 690 гектар ҫинче йӑрансене хӑпартнӑ. Выльӑх-чӗрлӗх валли техӗмлӗ апат хатӗрлесси те малта тӑрать. Нумай ҫул ӳсекен курӑка 49 пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне ку ӗҫе виҫӗ хут сахалтарах лаптӑк ҫинче пурнӑҫланнӑ. Елчӗксен кӑтартӑвӗ пысӑк, 7 пине яхӑн гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Патӑрьелсем хыҫҫӑнах хӑвалаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑр, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче пин гектар ҫинче те курӑк ҫулман. Пӗр ҫул ӳсекеннине те тирпейлеме вӑхӑт ҫитнӗ. Республикӑри ултӑ тӑрӑхра пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ ӑна. Хуҫалӑхсенче утӑ янтӑлаҫҫӗ. 35 пин тонна хальлӗхе хатӗрленӗ те. Канаш тӑрӑхӗнче ку ӗҫе 80 процент пурнӑҫланӑ. Шупашкар, Комсомольски тӑрӑхӗсенче кӑтарту 10 процента та ҫитмест. Пӳлмесене сенажпа та тултараҫҫӗ. 133 пин тонна ешӗл апат пур. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне 32 пин тонна ҫеҫ хатӗрленӗ. Хальлӗхе сенаж хывма палӑртнин 44 процентне пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче юсав ӗҫӗсене пурнӑҫласси ҫуллахи вӑхӑтра хӗрӳ пырать. Чӑваш Енре ял шкулӗсем хуларисенчен уйрӑлса ан тӑччӑр тесе май килнӗ таран пурне те тӑваҫҫӗ. Ӳсӗм лапамӗ вӗренӳ центрӗсене уҫаҫҫӗ, пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетеҫҫӗ, вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсаҫҫӗ. 2022-2023 ҫулсенче Чӑваш Республикинчи шкулсене тӗпрен юсама 3 миллиард тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа 31 шкула ҫӗнетеҫҫӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 17 муниципалитетри вӗренӳ объекчӗсем тӗпрен юсанӗҫ. Чӑваш Ен вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров Йӗпреҫ муниципалитет округӗн Пысӑк Упакассинчи тата Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял шкулӗсенче юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслерӗ. Видеонаблюдение делаете вы? Полностью все сделали, пожарка есть. Видеонаблюдение, камеры вот стоят везде уже. Это в проекте, да, у вас было? Нет. Дополнительно? Да. Хорошо. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Пысӑк Упакассинчи ҫӗнетнӗ шкулӑн парти хушшине 70 ача ларма хатӗрленет. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ илме тӑватӑ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ачасене шкул автобусӗ турттарать. Ҫак юсанӑ шкултах шкул ҫулне ҫитменнисем валли 30 шӑпӑрлан ҫӳремелӗх ача пахчи. Кӗтнӗ ҫӗнӗлӗх асӑннӑ шкулта ӳсӗм лапамӗ пулмалла. Шкула 1977 ҫулта тунӑ. Унтанпа кашни ҫул кӑштах шаркӑна сӑрласӑннӑ, ремонт тукаланӑ. Тӗп ремонт кун пекки пулман пирӗн. Ҫак ремонта эпир тахҫанах кӗтнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те, ачасем те, учительсем те питӗ кӗтсе тӑраттӑмӑрччӗ. Питӗ хавас ҫак организаци «Уютстрой» ремонт тунипе эпир вӑхӑтра веҫех ӗҫсене туса пырать, мӗн ыйтнине тума тӑрӑшать веҫех. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хаваспах кӗтсе тӑратпӑр. Юхӑннӑ шкула юсакан организаци ӗҫсене вӗҫленипе танах ӗнтӗ. Панӑ сӑмаха пурнӑҫлас тӗллевпе кулленех кунта 50 ҫынна яхӑн ӗҫлет. Шкул тӑррине ремонт турӑм, утеплять турӑмӑр. И вот фасадсене турӑмӑр. Кантӑксене улмаштартӑмӑр. Йывӑҫ урайсене салатса, утеплять туса, плитка хурса, плитка линолеум классенче. Полностью отопление, канализация, водопровод. Отмостка. Ҫак проект хакӗ 68 миллион тенкӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнче те хӗрӳ тапхӑр. Пурӗ ку округра виҫӗ шкул юсанать. Подрядчиксем ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫак школӑра Синялта 70% тунӑ. Ҫынсем савӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем питӗ кирлӗ теҫҫӗ кунпа ремонт. Малтанхипе танлаштарсан, конечно, танлаштарма май ҫук тесе каламалла. Халь шкулне пӑхсан классем мӗнле ҫутӑ, хитре, тӗслӗ краскӑсемпе сӑрланӑ. Тепӗр ҫул валли пирӗн 24-мӗш, 25 ҫул валли ӗнтӗ ҫичӗ школ пирӗн халь проектсем пур, экспертиза тухнӑ. Питӗ кӗтетпӗр ҫак программӑпа пире укҫа, укҫа лекет, тухать, параҫҫӗ тесе шутлатпӑр, ремонт туса пӗтеретпӗр ӗнтӗ тесе шутлатпӑр. Кунта ачасем вӗреннине пула ӗҫсем планран уйӑх ҫурӑ каярах пуҫланнӑ. Ҫавӑнпа та кӑшт тӑсӑлса кайнӑ. Чи савӑнтараканни – авӑн уйӑхӗнче шкул ачисем хӑтлӑ пӗлӳ ҫуртне килеҫҫех. Строительсем те кунта ҫӗрӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ӳкерсе пыратпӑр. Отопление веҫех туса пӗтернӗ. Опрессовать тунӑ, давлени чиперех тытать. Проводасне веҫех туртнӑ электричество. Виҫҫӗмӗш хутра выключательсене те лартнӑ, лампочкисене мӗнсе лартнӑ светильниксене веҫех. Иккӗмӗш хутра тоже веҫех. Виҫҫӗмӗш хута сӑрласа тухнӑ пӗрремӗш хут. Иккӗмӗш хута сӑрлама пуҫланӑ. Пӗрремӗш хутра отделка пырать, ак кунта ҫитрӗмӗр, пищеблока ҫитрӗмӗр. Федераци хыснинчен куҫакан укҫа-тенке вӗренӳ тытӑмӗнче вырӑнлӑ усӑ курни пурне те савӑнтарать. Юсаса ҫӗнетнӗ шкулта пӗлӳ илме те кӑмӑллӑ-ҫке. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Чӑваш Енрен кайнӑ салтаксем унта хастар ҫапӑҫаҫҫӗ. Тулли мар мобилизацие лекнисем, контрактпа кайнисем тата ыттисем те. Вӗсен йышӗ тата та ӳсмелле. Ҫак кунсенче Раҫҫей Геройӗ Евгений Борисов ертсе пыракан ушкӑн ятарлӑ ҫар операцине тухса каять. Чӑвашсем Тӑван ҫӗршыва тӗрлӗ вӑхӑтра тивӗҫлӗ хӳтӗленӗ. Халӗ те вӗсем паттӑрсем. Раҫҫей Геройӗ Евгений Борисов паттӑрсене пулӑшмаллине, асра тытмаллине калать. Ҫавӑнпах вӑл ятарлӑ ҫар операцине кайма килӗшӳ ҫырнӑ. Унӑн аслашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Пилӗк хутчен аманнӑ, виҫӗ хут госпитальте выртнӑ. Евгений Германович хӑй те виҫӗ хутчен аманнӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче мӗнле лару-тӑру пулнине аван пӗлет. Ҫавӑнпа та ҫар операци вӑхӑтӗнче кирек мӗнле пулӑшу та вырӑнлӑ пулнине калать паттӑр. Раҫҫей шайӗнче, Чӑваш шайӗнче, Чӑваш Ен шайӗнче яланах паттӑрсене паттӑрсен ятне перекетленӗ, яланах манса кайман. Ҫавӑнпа та паянхи Женя Борисов Герой России ӗнтӗ, Россия геройӗ хӑй ирӗкӗпе вӑрҫӑна каяс, каяс пирки калани пире питӗ хаклӑ. Ҫав Россия чӑваш йӑлисем ҫӗршыва сыхласси яланах пӗр ӑруран тепӗр ӑруна куҫса пынишӗн пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Евгений Борисов пӗччен мар хӑйӗн ентешӗсемпе, Муркаш тӑрӑхӗнчи арҫынсемпе пӗрле ятарлӑ ҫар операцине каять. Вӗсен йышӗнче Чивӑшри Николай Ильин та. Вӑл малтан ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑна икӗ хутчен гуманитари грузӗ илсе кайнӑ. Хӑйӗн тата ялта пурӑнакансен укҫипе икӗ «Шевроле Нива» автомобиль ҫитернӗ. Халӗ те вӑл ҫапӑҫу хирне пуш алӑпа мар, УАЗ «Патриот» илсе каять. Килӗшӗве пӗр иккӗленмесӗрех ҫырнине калать вӑл. Эпир кунта пурӑнатпӑр, ачасем лера пирӗн чӗнчене сыхлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ ҫав решение ответственно принимать турӑм. Патриотизм питӗ ҫав, питӗ пӗрремӗш вырӑнта тӑчӗ. Иккӗмӗшӗ ӗнтӗ Евгений Борисов ҫав вӑхӑтра шӑнкӑравларӗ. Манӑн тата патриотизм хӑпарчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫемье те мана поддержать турӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Тиков, Павел Иритков. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ятарлӑ ҫар операцинче ҫӗршыва хӳтӗлекен салтаксене кашни ҫур ҫулта икӗ эрнелӗхе отпуска яраҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене ҫемйисемпе тата тус-юлташӗсемпе тӗл пулса кӑштах та пулин канма, вӑй хушма пулӑшать. Чӑваш Ене нумаях пулмасть отпуска килнӗ ҫар ҫынни Петр Нягин чунпа каннисӗр пуҫне ҫемье ҫавӑрма та ӗлкӗрчӗ. Петр Васильевич ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе кайнӑ. Ҫак ҫапӑҫура пуҫне хунӑ тӑванӗшӗн тавӑрас туйӑм ӑна пушшех хӗтӗртнӗ. Нягинсен ҫемйинче виҫӗ ача пулсан та пӗрлешӳ керменӗнче мӑшӑрланнине ҫирӗплетмен хальччен. Фронтра вара унӑн шухӑшӗ улшӑннӑ. Вӑл ҫемье хавхалану ҫӑлкуҫӗ пулнине куллен туйса тӑнӑ. Фронтра курӑмлӑ ӗҫсем тунӑшӑн панӑ канура вӑл Маринӑна мӑшӑрлану ҫуртне илсе кайнӑ. Эпир ҫӗнтеретпӗр. Хуть те мӗнле пулсан та ҫӗнтеретпӗр. Пире ҫынсем шансан, пире ӗненсен, пире пулӑшса тӑрсан, паянхи пекех ҫирӗп ура ҫинче тӑрсан эпир, эпир малалла пырсан, кашни ҫын хӑй вырӑнӗнче пулсан, ҫӗнтеретпӗр, хуть те мӗнле пулсан та. Ман ӗнтӗ халь тата пысӑк чунра, хамра ответственность ҫемье умӗнче, ачасен умӗнче. Ачасене упраса хӑвармалла. Вӗсем килте лайӑх ҫурт пултӑр. Пире пулӑшакан ҫынсем вӗсене те поддерживать туччӑр. Петр Нягин Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паттӑрлӑх туйӑмне пӗрремӗш вырӑна хурса ҫара кайиччен 14 ҫулхи Максим ывӑлне ҫемьери арҫын ӗҫӗсене пурнӑҫлама шаннӑ. Амелипе Саша хӗрӗсем те, Марина мӑшӑрӗ те, амӑшӗ те Петр Васильевичпа хӑпартланаҫҫӗ. Паян ҫар операцине хутшӑнакансен мӑшӑрӗсемпе ачисем патшалӑх хӳттинче. Ҫемье ҫавӑрнӑ салтак ҫӗршыв умӗнчи яваплӑ тивӗҫне малалла пурнӑҫлама утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче фронта каять. Ҫемье ӑшши ҫапӑҫу хирӗнче те ҫул уҫса пырасса шанать вӑл. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Борис Андреев. Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут чечексен фестивалӗ иртет. Вӑл авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Уявӑн тӗп лапамне Шупашкарти кӳлемӗшре йӗркеленӗ. Асамлӑх тӗнчине лекнӗ евӗр туйӑнать, палӑртаҫҫӗ кунта уҫӑлса ҫӳрекенсем. Салтак тӳми шур чечек, варри сарӑ тӳме пек, юратать-и, юратмасть-и, савни аса килнӗ пек. Шупашкарти кӳлемӗшре утнӑ чухне ирӗксӗрех Алина Петрова ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем пуҫа килеҫҫӗ. Чечексен тӗнчи теме пулать ку лаптӑка. Сакӑр арка ҫинче ещӗксем вырнаҫтарнӑ. Кашнинче вунсакӑршар ещӗк. Вӗсенче петуни тата бархатцы чечекӗсем. Илем кашнин чӗрине пырса тивет. Савӑнса, илемлӗ ҫак илемлӗ чечексене пӑхса савӑнса ҫӳрес килес килчӗ. Вот халь ҫӳреп те эп ҫакӑнта савӑнап, чун савӑнать. Мӗнле хитре, мӗнле илемлӗ пирӗн Шупашкар. Кашни ҫул хитререх те хитререх пулса килет. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнас килет. Ҫынсене те кунта хисеплесе ҫӳреме, савӑнма, хитре Шупашкара курма чӗнес килет. Фестивальте темиҫе лапам хатӗрленӗ. Пӗрремӗшӗ асамлӑх, тепри ял хуҫалӑх, виҫҫӗмӗшӗ юратакансен вырӑнӗсем. Сӑмахран, ял хуҫалӑх лаптӑкӗнче утӑ рулонӗсем выртаҫҫӗ. Кунта хир карапӗ, трактор, тиевлӗ машин та ларать. Аркӑсенчен инҫех мар Чӑваш Ен хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ куравпа паллашма пулать. Унта 40 ытла сӑн ӳкерчӗк. Ҫуркунне хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ акци ирттернӗччӗ. Кашнин чечекпе ӳкерӗнмеллеччӗ. Пин ытла сӑнран чи чаплисене суйласа курав йӗркеленӗ. Кашни сӑн ӳкерчӗкӗ хӑй илемӗпе тыткӑнлать. Вӗсене сехечӗ-сехечӗпе пӑхма пулать. Килсе куриччен нимӗн те ҫитмест, палӑртаҫҫӗ курма килнисем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.